The world has been holding its breath to see what will happen in Iran. In early 1979, the Islamic Revolution seized control in a violent coup against the Shah, who had been ruling Iran until then. Over the past 45 years, the Iranian populace has risen up numerous times. The protests we're seeing now are the strongest challenge yet to this regime. In November of 79, the revolutionaries stormed the U.S. Embassy in Tehran and took over 50 Americans hostage, defying the United States on the world stage. It was a humiliating ordeal that went on for over a year. Quite uncharacteristically, several weeks into the crisis, the Rebbe addressed the situation in very stark terms. To our knowledge, this talk has never yet been published anywhere. מיט עטליכע וואכן צוריק האט מען גענומען אלס בני ערובה אלס זאלאזשניקעס 50 אמעריקאנער. וואס דאס האט געטראפן מיט עטליכע וואכן צוריק, ביז דעמאלט איז דאס נישט געווען, ס'איז געווארן א חידוש. דער חידוש איז ניט נאר אין דעם וואס 50 מענטשן האט מען זיי גענומען אלס בני ערובה, דאס איז געווארן א שינוי לגמרי אין דעם יחס צו ארצות הברית. דער וואס ליינט א צייטונג, ווער ליינט א צייטונג באופן שטחי, אים איז אבער נוגע דער מצב פון אידן, זעט ער און ליינט דאס בפירוש ווי אלע שרייבן וועגן דערויף, אז אט די עובדה וואס מ'האט זיי גענומען אלס בני ערובה האט משנה געווען בעיקר דעם יחס צו ארצות הברית. די וועלט איז אזוי איינגעשטעלט אולי מלא מיעמד, ס'דא ווי זיי רופן דאס איצטער אן די צוויי סופער פאוערס, בשעת ס'איז זה עולה דער צווייטער יורד, א ירידה אין מצב פון ארצות הברית איז אן עליה אין די מצב און די השפעה פון ארצות הברית. וואס ביז מיט עטליכע חדשים צוריק איז דאס נישט געווען. וואס איז דאס נוגע צו אידן, רעכן איך אז אפילו אזא מין מענטשן דארפן דאס אויך ניט מסביר זיין, אז נאך אלע טענות וואס מען האט צו ארצות הברית, מיט די אלע עוולות וואס זיי האבן געטאן וכו', דאס קומט ניט צו דער רחמנא ליצלן ווי דאס איז פארבונדן מיט ברית המועצות. על אחת כמה וכמה בשעת מען זעט אויבנאויפיג דעם עזר וואס מען האט באקומען פון ארצות הברית, סיי בנשק סיי בדיבור און סיי מאחורי הפרגוד מאחורי הקלעים מיט אלע איבעריגע עניינים. This is a very unusual address. In Morocco, in Tunisia, in South Africa, and other locations, when a Jewish community was faced with danger, the Rebbe reassured the respective community, urging them to stay put. He helped them work through the problems, counseling that everything would be fine. Meanwhile, he'd also work behind the scenes to mitigate the threat through contacts with the government, etc. Iran does not even border Israel. When this revolution first took place, the global Jewish community and the Israeli government did not seem overly concerned. But the Rebbe sounds the alarm here, describing the situation in very ominous terms. First was the damage to the U.S.'s global position. And number two, there's a Jewish community in Iran. און דערנאך קומט דער עיקר, און ס'איז א פלא ווי אזוי בהשגחה פרטית שטימען די ציפערן. דא רעדט זיך וועגן 50 מענטשן, דארט געפינען זיך 50.000 אידן. וואס א זיכערע זאך אז שומר ישראל לא ינום ולא יישן, ס'איז א זיכערע זאך אז קיינעם וועט גארנישט נישט פעלן, דער אייבערשטער וועט זיי באשיצן, זאלן אלע שטיין במעמד ומצב, בפרט נאך אז ס'איז דא די הבטחות וכו'. ס'קומט אבער נישט דער מעמד ומצב איידער פרס האט אויסגעפרואווט ווי וועט די וועלט רעאגירן ווען זי וועט אריינכאפן די 50 בני ערובה. ווי דעמאלט האט זי זיך גערעכנט מיט דעם מצב הביטחוני פון די 50.000 אידן לגבי רחמנא ליצלן די ירידה וואס איז חל אין דעם מעמד ומצב פון 50.000 אידן לאחרי וואס האט געטראפן מיט עטליכע וואכן צוריק. וואס דאס רחמנא ליצלן דאס טאר מען ניט דרוקן אין צייטונגען ס'איז מער ניט זאל בלייבן בדיבור, מען דינגט זיך נאר צי דארט איז 50.000 צי 40.000 צי 30.000, אבער אז ס'איז ווייניגער ווי 30.000 זאגט גאר קיינער ניט, און טאמער אין 29.000 מעג מען אויכעט זאגן א קאפיטל תהילים. און ניט נאר מען מעג נאר מען דארף. The third problem the Rebbe outlines is how this would impact Israel. Iran wouldn't begin to pose a direct threat to Israel until later on. But the fact that America was reliant on Iranian oil, the Rebbe explained, would pose an immediate threat to Israel's security. It's safe to say that what the Rebbe said then applies now as well. Let's recite a chapter of Psalms for all the people in Iran and for our Jewish brothers and sisters in particular. May they be freed from their bondage with no further bloodshed, and may we reach the time when they will beat their swords into plowshares. One nation shall not lift up a sword against another, nor shall they train any more for war. Down below, we'll link an interesting clip from the film Faithful and Fortified about the history of this address.